Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Намсалма Барбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Ехэ омогорхоноб, нютагтамнай иимэ ехэ гоё арт-объект нээгдэжэ байһанда. Захааминай аймагта «Хүшэн алтан борбоозгой» гэһэн хүшөө нээгдэбэ. Уникальный проект, который есть на Дальнем Востоке, потому что здесь собираются люди, которые неравнодушны к природе. Байгаали хамгаалгын сэтгүүлшэдэй һургуули Владивосток хотодо үнгэрбэ. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Буряад Уласта Сибириин тайгын эгээл ехэ баялигта зорюулагдаһан «Хүшэн алтан борбоозгой» гэһэн түрүүшын шэнэ уран һайханай хүшөө нээгдэбэ. Түрэл дайдынгаа ажалша, бата бэхи, элбэг баян байдалай һүлдэ тэмдэг, баяр ёһололой хэмжээ ябуулганууд тухай Даша Шарханаев хөөрэнэ. Мүнөө хадаа Захааминай аймагай Сагаан Морин нютагта ехэ удха шанартай, түүхэтэ үйлэ хэрэг болобо. Юуб гэхэдэ, Захааминай аймагай омогорхол гэхэдэ алдуугүй «Хүшэн борбоозгойн» арт-хүшөөгэй нээлтын баяр ёһолол үнгэрөө. Уран барилгын хүшөө хадаа нютагай шэмэг, ажаһуугшадай болон аяншалагшадай дура татаха шэнэ газар болобо. Энэ түсэл Сагаан Мориной ажаһуугшадай болон аймагай захиргаанай дэмжэлгын ашаар бодхоогдожо, нютаг можын соёл, түүхэ болон байгаалиин баялиг сахин хамгаалха хэрэгэй һүлдэ тэмдэг юм. Гадна энэ арт-хүшөө байгуулха үйлэ ябадал нютагаархидай хэдэн үе зониие нэгэдүүлбэ. Энээн түрүүн гэхэдэ бидэ энэ борбоозгомнай, алтан борбоозгомнай удхань гэхэдэ, манай нютаг, но, манай бүхы Буряад Уласай Баян хангай таабайдаа гэжэ баяраа хүргэжэ, энэ борбоозгой гэжэ табиһан байна юм даа. Захааминай аймагай ажаһуугшадта «Хүшэн борбоозгой» тайгын ой модоной баялигые һүлдэлжэ, хододоо гүнзэгы, нангин, бодото удхатай. Хүшэн модон хэдэн зуун жэлэй туршада эндэхи ажаһуугшадай заншалта гуримай шухала хуби болоһон юм. Һамар олохо хэрэг нютагай олон үеын гэр бүлэнүүдэй һайн байдал хангадаг зандаа. Эгээл энээхэн ушар нютагайхидай тоонто, заншалта олзобарилгануудта онсо хандаса тэмдэглэнэ. Уран барилгын хүшөө нютагай хизаарай элбэг, баян байдал, байгаалиин онсо баялиг гамнаха хэрэгтэй гэжэ бултанда һануулна. Захаамин нютагай газондо, нютагта хэлэхэ гэнэб, саашадаа хушаал харажал, пожар юумэ болон гээл, түймэр юумэ болгон гээл, саашадаа хуша гээшэмнай һайн юумэн лэ даа, тиигээд. Хушаар, хуша һамар юумэн гарахадаа зономнай мүнгэ юумэ олоно, техника юумэ абана, тиигээд лэ саашадаа манай гээшэ нютаг соо сельхозхозяйствомнай дээшээ дэмжэнэ. Тиигээд лэ хушаяал ходол харалсажа, барилсажал байхань болтогой гэхэ байнаб даа. Ехэ омогорхоноб, нютагтамнай иимэ ехэ гоё арт-объект нээгдэжэ байһанда. Захаамин район соо эгээ ехэ энэ хуша эгээл Сагаан Морин соомнай юм даа. Тиигээд бүхы зомнай хамтаржа, энэ ажалаа ябуулһандань ехэ баярые хүргэнэб. Нээлгын үедэ ялас гэмэ зохёохы тоглолтонууд, хүндэтэ айлшадай дулаахан амаршалганууд сугларагшадые баясуулба. Сагаан Мориной дунда һургуулиин дэргэдэ элдэб янзын худалдаа наймаагай, эдеэ хоол бариха, тамирай үндэһэн мүрысөөнүүдэй талмайнууд ажаллаа. Баяр ёһололой үедэ үнэн зүрхэнэй баяр баясхалангай, нэгэдэлгын ба урма зоригой гайхалтай оршон байдал мэдэрэгдэхээр байгаа. Нютагай һайндэр ёохор хатараар түгэсэжэ, бүхы хабаадагшадта эгээл дулаан һанамжа дурасхаал үлөөгөө. Даша Шархунаев, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа. «Живая тайга 2026» гэһэн байгаали хамгаалгын сэтгүүлшэдэй 20-дохи алас дүрэнэй мүрысөөнэй илагшад, лауреадууд, тусхай шангуудта хүртэгшэд онсо һургуули гараба. Тэрэ алас дүрэнэй федеральна тойрогой, Москвагай болон Санкт-Петербург хотын, Оросой можо нютагуудай 55 сэтгүүлшэдые, блогернуудые болон экспертнүүдые нэгэдүүлээ. Тэдэнэй тоодо манай телесубагай мэргэжэлтэд оролсоо. Мэргэжэлтэ сурбалжалагшадай лекцинүүд, дүхэриг шэрээнүүд, Поповой нэрэмжэтэ олтиролгоор һуралсалай экскурсинууд. «Живая тайга 2026» гэһэн байгаали хамгаалгын сэтгүүлшэдэй һургуули июлиин 15-һаа 19 болотор Владивосток хотодо үнгэрбэ. Эндэ Буряад ТВ телесубагай хүтэлбэрилэгшэ Виталий Раднаев хабаадаа. Это действительно уникальный проект, который есть на Дальнем Востоке, потому что здесь собираются люди, которые неравнодушны к природе. В первую очередь, конечно, это журналисты, это экологи, различные специалисты, которые работают в заповедниках. Это наши защитники леса, лесники, егеря, которые охраняют нашу природу. Конечно, это большое комьюнити, которое позволяет обмениваться идеями и новыми какими-то достижениями в области экологии. Буряад ТВ телесубаг «Переработка добра» түсэл бэелүүлһэнэй түлөө «Живая тайга» мүрысөөндэ анха түрүүшынхиеэ хабаадажа, нэрэ хүндэтэй шагналда хүртэбэ. 5 жэлэй туршада телесубаг «Дыхание Алханая», «Эхэ дэлхэй» болон бусад олон байгаали хамгаалгын түсэлнүүдые эдэбхитэйгээр бүтээнэ. Байгаалияа гамнаха гээшэ ерээдүйн үетэнэй уялга, түрэл дайдадаа, элинсэг хулинсагуудайнгаа ёһо заншалай хүндэлэл болоно ха юм. Буряад киногой хүгжэжэ байхыень харахада баярламаар. Жэл ошохо бүри залуу буряад найруулагшад олон боложо, кино зохёожо, буряад соёлоо баяжуулна. Тиихэдэ Буряадай ниислэлдэ үнгэрһэн долоон хоногой үдэрнүүдтэ хоёр киногой түрүүшын харалган үнгэрөө. Харагшадаар дүүрэн танхим, абяагүй, шэмээгүй оршон байдал, удаань үнэн зүрхэнһөө альга ташалган. Улаан-Үдэдэ «Азарт» гэһэн богони хэмжээнэй фильмын түрүүшын харалган үнгэржэ, нааданай мэдэлдэ ороһон хүн тухай түүхэ дурадхагдаба. Мүнгэн хэрэгтэй. Би чамда карта үгэхэ гээб. Сүлдөө пенси гараа. Тэр копейкатнай. Тиимэ ушар тухай һүүлдэ би олон зонуудһаа дуулааб. Тиигээд энээниие хүн зондо иигэжэ мэдүүлхын түлөө иимэ нүгөө хүндэ хөөрэхэшни нэгэ. Тэрэниие абаашаад нэгэ соёл бүтээл болгоод хөөрөө ондоо гээшэ даа. Тиимэһээ иимэ бодолтой болоод ябаа һэм би. Тиигээд хэзээб даа нэгэ бүтэхэ юм ааб даа гээд. Тиигээд хэзээб даа мүнөө нэгэ яараханаар бүтээ. Фильмдэ Ласалма Протасовагай нүхэд, түрэлхид хабаадажа, булта мүнөөдэрэй ехэ шухала сэдэб бодхоожо шадаа. Мүн лэ энэ үдэшэ Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэд, «Алтаргана 2026» ехэ нааданай илагшад «Талада үлэһэн сэдьхэл» гэжэ киногоо харагшадтай танилсуулаа. Шуһан соомнай малаа адуулха гэжэ тиимэ, тэрээнил шадахабди даа. Мүнөө хүндэ саг боложо байна, тиихэдэл гэртээ нютагаа бусажа, хонидоо адуулжа, малаа тэжээжэ, үдхэжэ байхадамнай һайн лэ байха гэжэ һананабди даа. Ехэ гоё кино бүтээһэн байна. Хоёр залуу режиссёрнууд, Агын нютагһаа ерэһэн режиссёруудые хараад, ехэ гоё гэжэ һананаб. Ехэ нээрээ сэдьхэл дайрадаг кино хоёр харабабди. Буряадай кино өөр тухайгаа мэдүүлхэ, хүгжэхэ, амжалта туйлаха аргатай гэжэ энэ үдэшэ гэршэлбэ. Фильмнүүдые һаяын сагта авторнуудай ниигэмэй сүлжээнүүдтэ хаража болохо. Тамирай һонинуудһаа. «Сэбэр Байгал» марафон дахинаа гүйхэ дуратайшуулые бүхы дэлхэйһээ суглуулхань. Дэлхэйн абарга гүйгөөшэ Наталья Соломинскаягай шангуудта хүртэхын түлөө улас хоорондын марафондо бэлэдхэл түлэг дундаа ябана. Заншалта болоһон «Сэбэр Байгал» гэһэн улас хоорондын долоодохи марафон августын 13-һаа 16 болотор дахинаа үнгэрхэнь. Харин гол урилдаан августын 15-да Баргажанай аймагай Максимиха һууринда эмхидхэгдэхэ. Эндэ 3, 10, 21, 42 километрэй дүрбэн зайда тамиршад гүйлдэхэ юм. Мүн тиихэдэ «Экидэн» гэһэн эстафета хараалагданхай. Энэ марафондомнай уже найман гүрэнэй гүйгөөшэд хабаадаха гэжэ уже заявка үгөөд байна. Тиигээд 30 манай гүрэнэй регионууд хабаадаха, ехэ олон хабаадагшад байха. Вообще мы планируем, что в этом году будет рекордное участие. Это 1700 приготовлено у нас медалей и, значит, всей атрибутики для количества в 1700. Осталось менее 300 слотов. Поэтому мы хотели бы, конечно, обратиться в первую очередь к жителям нашей республики, ко всем муниципальным образованиям, к районам, чтобы приезжало как можно больше участников. Августын 15-да «Сэбэр Байгал» гэһэн мүрысөөнэй үедэ Улаан-Үдэ — Хурамхаан гэһэн замаар Горячинск тосхонһоо Максимиха хүрэтэр харгын хээгтэ автоунаануудай ябаса саг зуура хизаарлагдаха. Энэнь үглөөнэй 7 хахадһаа үдэрэй 3 саг болотор лэ хаагдаха гэжэ эмхидхэгшэд жолоошодто эртэнһээ дуулгана. Энэ марафондо хабаадаха хүсэлтэй тамиршад мэдүүлгэнүүдээ baikalrun.com сайт дээрэ үгэхэ аргатай. Бүридхэл тэндэ забал гараха ёһотой. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.